Nasurok 7,000 a trabaho iti lokal ken Balasio Taal tinaijaya iti Labor Day Job Fair iti Region 2. Ken First Aid Orientation insayang ka ti dole para kada iti workers kas paset ti panangobserbar iti World Day for Safety and Health at Work. Daduma detalye iti Region 2 isang bahay ni Dayan, Monica Tukay. Naijaya ti 7,500 at trabaho local kan international a job vacancies, itangal daw iti Cagayan Valley iti panangidaulo ti dole. Naisayang ka ti job fair iti upat a lokasyon ijay Tuguegarao, Santiago, Apari, ken Bayumbong, Nueva Vizcaya. Tampok iti aktibidad ti Government Services Caravan, Labor Education Seminar, Government Internship Fair, Test the Skills Demonstration, kadiwa sa Pangulo, ken dumapay a may tulos iti serbisyo dagiti dumapay nga ahensya ti gobyerno. Kabayatan na, ipaspasigurado pa iti ahensya nga agtultuloy ti panagadal ti Regional Tripartite Wages and Productivity Board para iti panagnato ti sahod dagiti trabahador, gapo pailang iti krisis a mapaspasaran iti pagilian. Iti Quirino, nang isayangkat iti serye ti First Aid Orientations ti dole iti Quirino Field Office para kadagiti construction worker kas pasat iti World Day for Safety and Health at Work. Naisayangkat daytoy iti dua a construction sites iti gamis sa Guday Quirino ken Dalibubon, Jones Isabela. Panggap tinasawaganwat ang mapatibgar ti panakaammo dagiti trabahador, may naig iti first aid partikular iti panagsumbat no adaan aksidente ken emerhensya iti pagtrabtrabahuhan da. Tapno makaypaa iti dagos ken umno a panakataming bayat nga agururay kadagiti professional medical assistance. Iti Cagayan, may tantandudo ti panagusar ti cement bamboo frame technology, iti panangipasdak iti abot kaya nga disaster resilient a pabalay, babaan iti panagbibinadang ti National Housing Authority kan may SAA Foundation. Inlawlawag pa iti Department of Trade and Industry at iti Teknolohiya ken Construction Method katuwagas para iti adu a pabalay iti pagilian. Nangisayangkat pa iti site visit ti NHA Region 2, iti ili ti Quezon Isabela, no sa dino sinukimatadag iti model houses anay patakdar, babaan iti nasao at teknolohiya. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.